Hei! Se on nyt minun tervitys. Ikäliul. Mä filmin nyt teisen videojärjestä. Että ei just filmisin sellä meiki lukki video. Ja kun te tahtte sitä nähdä, mä panen sellä linkki omaa... No, alla. Sinne descriptionissa panen sellä. Että te saaks sieltä valottua, kun te sovitte. Ja kutsi teis asju. Kohan rääkin teille, miksi nat on tyhjät. Voi että... Miksi mä näitä enää ei kasutta? Mulla jollakin se ei ole kuitenkin pääkaupan jo asio. Aika meikkakin tähän nyt teille näitä, että saan voi paljon natko rohkeen rääkkiä. Kaksi kyynelakkiä sitteeksi. Kus juures kyynelakkiä on asiat, missä minun väkä tehty tyhjäksi, saa voi pikään kuiva vatara. Miten, kuinka mä värvin kyysin koko aika, kun mä pikään värvin omaa tavallista kyynelakkiä takaa. Ja tihtyä ne putelit, kunhan mä ajattelin siis näkö, että mulla on mikit omat kiinnitet kyynelakkiä, mitä mä koko ajan kasuttan. Akyltiset ne putelit on niin tyhjät kai, että mä ei juo niitä rakastuttaa, vaikka ne pikemmin kuivaa tätä. Ikäli hull. Yksi on Oriflame, The One Face and Top Coat. Lisät läpipaistettu kyynelakki, sitä lähdet koko ajan, sest mä kasutan läpipaistettu kyynelakki ka värveistetty kyynelakki tal. Õppisin seda raskelt, kuna väiksena või no väiksena, nooremana ei kasutanud aluslakki ja kyynelt jäid alati väga oranjiks ja ma ei tea miks, siis ma sain teada, et sa pead ka aluslakki kasutama. Aga kyynelakki peal, nagu värvin peal ma tavaliselt läpipaistetut lakki ei kasuta. Niin, ja siis L'Oreali, selline pisikene lakk, mille ma ka panin ühte oma kingiloo, siis see mulle väga meeldib. Selle nimi on Maria Montagnette. Vot, selline hele roosa värv. Ja vaat selle pudel ongi just hea, et vaatke kui väike see on. Et, no, neid kui võrdlete, ta on ikka oluliselt väiksem. Üks on, see väike on 5 milliliitrit ja suur on 8, aga tavaliselt need on minu arust isegi 10-sed. Aga noh, selles võttes seda ma kasutan ju kogu aeg läbi paistvat, aga jah, see värvi on ilus kilus, hele roosa värv, väike armas pudel, mida sa ka kasutad ära ja L'Oreali kyynelakid on minu arust väga hea kvaliteediga. Nii, siis Richie Argan Oil Elixir juuksõli. Olen ka seda varem siin videos näidanud ja siiamani väga meeldib mulle. Mul on kõib uus pudel, see on minu arust mul kokku võibolla mingi 5. Väga meeldib see juuksõli, teeb juuksed väga siledaks ja siidiseks. Siis Oriflame Nature Secrets tushikeel, mis on nagu ka jälle see väike, aga ei rama seda. Igal juhul see on ka nagu kehakoori asemel, sellepärast, et siin sees on pisikesed sellised tükid, et kui see keha on pesed, siis see koorib su keha. Ja see mulle väga meeldib ja see lõhna pimeliselt, see on piparmünt ja vaarika lõhnaga. Minu arust väga hea koostus, et piparmünt just lisab sellele sellise nagu värskuse, mis mulle väga meeldib. Siis võibolla see on veidikene lampin asi, aga igal juhul Veenuse raseerija, aga ma kohe räägin teile, miks ta üldse siin on. Et see on see selline raseerija, kus küljes siin otstes on need suured nagu mingid keeliribad, umbes niimoodi, need suured, mis täitsa kuluvad ära ja tulevad küljest ära. Et selles suhtes saab öelda, et see on nagu tühjaks saanud. Et ma tavaliselt kasutan neid ka edasi, kuni need terad on teravad. Lihtsalt siis mingi muu asjaga, et panen kas kreemi või midagi panen nagu jalgade peale ja siis raseerin. Aga selles suhtes on see väga hea, et siis sa ei pea nagu midagi kasutama, kui need keeliribad siin küljes veel on. Et selles suhtes just ongi hea, et need keeliribad siin küljes on, et need teevad nagu selle vahu või selle nagu kreemi kihi, mis sa muidu kannaksid oma jalgadele näiteks enne raseerimist, et nad nagu teevad selle ise jooksvalt siis, kui sa raseerid, et sa ei pea nagu... Herilane tuli. Mine ära palun. Ühesõnaga, et sa ei pea nagu kahte asja eraldi tegema, vaid see on nagu kaks ühes toode. Aga see üks maksab umbes 10 või rohkem eurot ja sellepärast ma nagu igakord päris seda ei ostagi. Aga lihtsalt asja näidab, et see on minu arust pisemisest väga hea toode. See herilane võiks ära minna. See on The Body Shopi teebu õli punni nagu ravi või noh, mis siin peal kirjas on Glemish Gel. No jah, et kui sul on punn, sa paned selle punni peale ja siis see peaks aitama tal nagu kaduda. Ja seda ta ka teeb. Minu arust ma olen ka sellest ikka ühe korra rääkinud, sest minu arust see on mu teine. Muidu siuke väike tuub, et on üpris kallis, mingi võibolla 20 eurot äkki peaaegu. Aga ma täpselt ei mäleta, Jana pead võibolla äkki ma mäletan valesti. Aga jah, et nagu päris kallis, aga jällegi ta teeb enda tööd väga hästi. Aga noh,
makasut on pigem tavalist teepuuli, mis üldiselt on odavam ja seda saab nagu väga lihtsamini kätte kui nagu seda The Body Shopi oma. Et teepuulisid ju igasuguseid erinevaid on. Et ma pigem kasutaks seda. Mul ei ole kõnneks nii probleemne nahk, et mul ei teki väga tihti punnid ja kui nahka tekivad nendest ei ole väga raske lahti saada. Et selles mõttes oli väga hea toode, aga minu nahka ja minu nagu naha seisu arvestades ma ei nüüd nii tihti pidevalt ei osta seda kogu aeg uuesti. Nii, ja nüüd toodete juurde, mis mul ei ole tegelikult otsas, aga ma viskan nad ära. See on PH Studio Pro veekindel silmameige aluskreem, mis tundub nii palju lubavat nagu veekindel on ju. Sellepärast ma selle ostsin, et sellel oli sõna veekindel ja meige aluskreem on alati vaja. Võibolla ta on otsas, aga ma ei usu. Ma ei jõudnud teda väga palju kasutada ja nüüd siit pumbast lihtsalt ei tule mitte midagi. Okei, okay. Hästi natukene nüüd tuli, ma natukene ehmatasin selle peale. Aga see, näed, ma võin teile näidata. Vot see siit tuli praegu välja. Aga jah, üldiselt siit ei saa enam mitte midagi välja, seda ei saa ka kuidagi nagu lahti keerata. Ja see on ka selles võttes hästi veidra koostisega, et vahepeal nagu, noh, vahepeal on hästi vedel, vahepeal ta tuleb välja nagu praegu, ta tuleb välja nagu liiga kõvana, et noh, ma täpselt ei saa. Et vahepeal ta tuleb ka välja liiga nagu sellise tahkena, et ei ole nagu hea teda silma peal laiale jääda, et ma ei saa sellest tootest nagu täpselt aru, et mis juhtus, mis sai, mul olid suured lootused. Ei sobi. Siis Lushi Retreat või Retreat juuksepalsam. See on tegelikult juba ammu aegunud, näiteks see on juba 4 aastat aegunud. Aga ta miski pärast oli mul kodus kuskil kappi taganurgas ja siis ma leidsin üks päev, mõtlesin, miks ma teda ära pole visanud. Aga lugu sellega selline, et ta toimis küll, aga mulle absoluutselt ei meeldi selle lõhn lihtsalt. No ma ei tea, no, ta lõhnes enne samamoodi, ta ei lõhne praegu sellepärast avast, et ta on 4 aastat vana, vaid ta lõhnes enne samamoodi. See minu arust kehtis, no ta on praegu täpselt nagu piim. Ja kas te näete või, aga ta nagu... See on täitsa minu viga, ilmselgelt, et ta liiga kaua seisis ja see on väga nagu nõmme minust. Et ma üldiselt ikkagi üritan silma peal hoida, et mis kui kaua säilib ja nii edasi. Aga... Jah, ma ei tea. Ainuke asja, mis mul selle juures meeldinud oli see lõhn, siis ta jäigi mul seisma, jäi teist asjad taha ja nii ta siin jäigi 4 aastaks. Aga jah, ma ei tea, ei lõhna hästi. Aga ma pole teisi Lushi šampoone proovinud. Ma olen täitsa kindel, et seal on ka šampoone, mis lõhnavad hästi. Lihtsalt see ei toimi nagu hästi minu jaoks. Või noh, ta toimis, aga mul ei sobinud sõnaga. Ja viimane asi on joigid, sitruse, vanni, trüflid, millest ma olen ka rääkinud. Nad alguses kuidagi mulle isegi enam vähem meeldisid, aga ma olen 6 ära kasutanud 3. Ja iga ühe juures nad nagu meeldisid mulle aina vähem. Võibolla see on ka asi selles, et nad on lihtsalt nagu seisnud kaua. Need aegusid selle aasta juunis, nii et siis nad ei ole väga kaua seisnud. Aga nad nagu teevad vanni, nagu see oli küll sitruse vanni trüffel oigu hea paned. Ma lootsin, võibolla tuleb natukene mullikas, et tuleb sidrunilõhna ja teeb nagu naha pehmeks. Aga ta teeb nagu selle vanni vee õliseks ja kui ma sealt välja tulen, siis ma tunnen, et ma olen õline. Ja see mulle ei meeldi, aga see on ka ainuke joigitoode, mis mulle pole meeldinud, et muud kõik joigitooted, ma ei tea, absoluutselt armastan neid, et tõeliselt tore firma. Aga jah, ma ei tea, need kuidagi pole lihtsalt minu teema, et võibolla kui sa oled sellise õlise vanni tüüpi inimene, siis muidugi palun väga. Lihtsalt mulle pigem meeldib see, et ma tulen vannist välja, ma tunnen ikkagi, et ma olen puhas, aga samas jah, ma tahan nagu, et me nahku oleks pehme, et noh, mingi kahe vahepeal see variandi peab leidma. Vot, aga see oli minu video tänaseks, et ma loodan, et teile meeldis ja näen varsti jälle. Tšauki!